I thank God for this day. Thank God gave me a father like you. I'm asking God to add you more life. Happy birthday to you. Today is your day. May God bless you. Rero nishimiye kuba turi kumwe nk'umuryango n'inshuti. Ni umunsi w'ibyishimo cyane. Imana imwongerere imigisha izakugeze no mu yindi myaka y'amasaziro ugifite imbaraga zo gukora. Joyeux anniversaire, aujourd'hui c'est ton jour. Ikintu navuga kuri uyu munsi ndishimye, ngira ngo njye ntabwo turamara umwaka tumenyanye, n'amezi 6 ntarimo, ngira ngo ni iminsi mike ariko wambereye umugisha. Ndashimye nubwo kuri uyu munsi uri umwana ko bajya bavuga ngo wa mwana ni umusaza. Kwa maana fadhili zako zadumu Yesu milele na milele. Amina se kwa maana. Na nimeshukuru tena leo kukuja hapa kusherehekea tena siku yako nyingine ambayo imejiongeza tena kwa siku ambazo nimekujua. Mungu akuchekeshe. So hii mwaka mambo tuliomba last year, hii mwaka wako sasa ushuhudie. Mungu akubariki. Ngenda nezerewe ko hari aho uri kugenda ugera, hari aho uri kuva ari naho uri kugenda ugera. Imana ikurinde uzarenze 100. Umuntu ngiye nita Zahabu muramuzi? Ninde? Ni ikizami? Iyi keke ne wayohereje. Murumva ukuntu iryoshye? Yuri intege 10 n'impamvu iryoshye. Iyi keke yaciye Nyabugogo, ntabwo Nyabugogo, ku kibuga cy'indege i Kanombe. Iraza ica Busi, oya Busi hapana. Irakomeza, iraguruka, nuko igera ahangaha kuri Jomo Kenyatta Airport. Turamushimiye cyane n'umuntu w'Imana. Best cake in this world. Umeshaka kula keke kama hii? Wapi? When light is on, there is no darkness. When it's raining, dryness gone away. Nahisi ni kama nacheza mchezo wa kuigiza. Sio rahisi kukupata venye nahisi, na kama naota mbona naomba usiniamshe. I don't believe my eyes. Let's sing for Daddy. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sing it together. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you. Tuanze, mama watu hamna mood. Ni kama hajafurahia ni birthday yangu. Tuanze, utoe hizi tumeanza nazo. Hello. Umeanza? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Say happy birthday to me. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And how old are you now? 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, our dear friend and daddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. We are here from you. So, ongea hiyo kitu. Wanu warabyumva. Okay. None se MC niwe wavutse. Twongeye kubasuhuza abakurikiye Hirwa and Clarisse. Uyu munsi ni umunsi mwiza na ariko rero ya anniversary irarangiye. Tumaze iminsi twizihiza anniversary kandi ngewe ntabwo nubwo nari nzi yuko tuzayizihiza, ariko Mana ni nziza koko. None tuyizihije iminsi ngahe? 3. Kandi nari nzi ko nta kirori gihari. None ikirori every day party. Monday party, Tuesday party. So rero ni ibintu byiza cyane, si ndio Sam? Ni vitu vizuri sana Sana. Sikuwa nimepanga kufanya sherehe, lakini imagine tumefanya sherehe siku 3. Imagine. Mungu si ni mwema? Mwema sana, and tunawishimimana. Turashimimana. Kuona siku kama hii ambayo Mungu alileta baraka kwetu. Yes, because najua umekuwa baraka kwa watu wengi. So na kila mtu ambaye yuko nakusikia, kila mtu ambaye ushabariki mahali ama kuna venye tu presence pia mtu anakuanga na bariki, but I know umekuwa blessing kwa watu wengi. So leo ni siku ya kushukuru Mungu kwa kuleta duniani. Acha tuseme Mungu asante. Asante kabisa. Asante. Ni keki. Hiyo ni keki sio ugali. Hiyo ni keki sio ugali. So we are here with our family. Na wow. Tuko hapa na family, tuko sisi wote. You can try. Let's tuseme tukinyagwana. Alright. Tuko hapa familia. Turi hano n'umuryango. Ya najua birthday leo tumesherehekea kabisa sana. Murabizi no munsi tukishimye cyane. Sasa kama familia tumesema tena tukuje pamoja. No munsi w'umuryango twavuze ngo tujye hamwe. Tuseme tena asante. Na tuombe tena our friend and daddy. Dusengere inshuti zacu n'umuryango. Najua kila mtu atakuwa na neno kumwambia. N'umubyeyi wa. N'umubyeyi. Yes. Ya maisha marefu tena na baraka nyingi sana. Ya imoyo kuramba n'imigisha myinshi cyane. Basi wacha tuimbe wimbo kuambia Mungu tu asante. Turirimbe indirimbo yo gushimira Imana. Kwa maana fadhili zako zadumu, kwa maana fadhili zako zadumu, Yesu, milele na milele. Amina. Se kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
twasema asante, twasema asante kwa Mungu, kwa Mungu. Nasema asante kwa wema wako, kwa wema, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Na kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Basi before we continue na vitu zingine, kudance, kusherekea, tuambie tu Mungu asante kwa siku ya leo ambayo Mungu amefikisha dadi. Kila mtu ambie tu Mungu asante. Short prayer, ambia Mungu tu asante kwa siku ya leo. Tuombe. Shimi imana, tunasema asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa muda kama hii Yesu Kristo Bwana. Asante kwa wema wako Yesu Kristo Bwana. Asante kwa fadhili zako Bwana. Asante kwa upendo wako Bwana. Si kila mtu ambaye alipata neema kufikisha siku kama hii Bwana. Ile kama si mtu tufikisha siku kama hii, tunasema tena asante. Asante kwa wema wako Bwana. Asante kwa fadhili zako Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Yesu Bwana. Unastahili kupewa sifa. Acha tuseme asante kwa fadhili zako. Acha tuseme asante kwa neema yako Bwana na wema wako kwetu Bwana. Hatujakuwa wazuri Bwana, lakini umetupendelea Bwana. Siku ya leo tuko hapa, tunasema tena asante Bwana. Tunakuja kukuinua, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa Bwana. Acha tuseme tena asante Bwana kwa mtumishi wako hilo Bwana, kumtupatia siku kama hii. Tunasema asante, inuliwe Yesu Kristo Bwana. Tunakuonesha tena miaka ambayo angalia hapa duniani Bwana. Endelea kutembea naye Bwana, endelea kunyesha baraka zako Bwana za mbingu Bwana kwake. Tunahitaji neema yako kwenye maisha yake Bwana, na tunaamini utamwachilia kwa kila njia na kila step ya maisha utakuwa naye. Tunaomba maombi kwa imani, tukiamini utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Yeah, that was my party at Cold Worship. So tunaacha mambo yote kwako. Berino. Yes. Wewe sana goza kuza muri video ra. Ndaje gukata keke bikotana n'umwana wavutse. Cyane ko uyu munsi turanezerewe. Ndabona ino anniversaire yo kuzamara umwaka wose. Ikageza ku wundi munsi kubera yuko ufite inshuti nyinshi. Buri munsi baraba gutungura. Injoro bare baguza ama brochette menshi. So uyu rero muri aka kanya ngiye guheza buri muntu microphone. Ndahera ku mugabo. Mere kurinde. Nianze kwa nani? Ona nani mwenye amekimbia? Nimefanya nguo ya maombi ya kwanza, zingine mbele. Hapa kuna hapa mimi nitatafsiri sidani. Ongea tu. Okay. So uyu munsi ni umunsi wanje, ariko ngiye ngomba gukora akazi kose ko navukanye ubwenge. Acha tuanze kwa nini, kwa sababu ndo nimtafsirie. Unaweza ongea maneno mawili matatu ndo tuanze kukata keki. About you. Whatever you want, I don't know. I really say thank you kwa Mungu ambao ametufikisha siku ya leo, na sija kujua miaka mingi sana. Ndashima Imana ya turi kugeza akakanya ngo sinkuzi miaka myinshi cyane. But hiyo ndogo ambayo nimekujua, ariko ako gato ya nkuzi, umekuwa baraka sana. Wabaye mugisha cyane. Na nimeshukuru tena leo kukuja hapa kusherekea tena siku yako nyingine ambayo imejiongeza tena kwa siku ambazo nimekujua. Ngo najano kwishimira Nashukuru Mungu kukuongeza mwaka ingine. Imana yanyongereye indi mwaka. So imejiongeza kwa hizo miaka ambazo nimekujua. Ngo yiyongere uwo mwaka wiyongere ku myaka anzi. So Mungu akuchekeshe. Imana nsetse. So hii mwaka mambo tuliomba last year
uyu mwaka ibintu byose nasabye mu mwaka washize. Hii mwaka wako sasa ushuhudie, Mungu akubariki. Muri uyu mwaka ntango ubuhamya yuko Imana yampaye umugisha nyine. Tena naambia tu Mungu, sio mimi, naambia Mungu akuzidishie miaka. Ati arasaba Imana ngo inyongerere imyaka myinshi yo kubaho. Kabisa sina mambo mingi, niyo tu. Simfite amagambo menshi nayo ngaye. Arakoze cyane Samuel, mwamwumvishe. Arimo ariga Ikinyarwanda. Basuri kwiga Ikinyarwanda gake gake. Gatoi. Mtu mwingine hapa Ibiswahili byinshi. Ubu turavuga Ikinyarwanda nani. Urafata mikoro cyangwa ufashe? Nta kibazo. Nanjye kuri uyu munsi nifuje kugira icyo mvuga. Ni umunsi w'ibyishimo kubw'umuvandimwe wanjye wiyongereye umwaka, kandi biranshimisha cyane iyo buri gihe, kuko hashira umwaka tukizihiza amavuko ye, biranshimisha nk'uko nanjye ariko bigenda. Rero nishimiye kuba turi kumwe nk'umuryango n'inshuti, abakunzi bacu. Kabisa ni umunsi w'ibyishimo cyane. Imana imwongerere imigisha kandi ikongerere imbaraga zo gukora, izakugeze no mu yindi myaka y'amasaziro ugifite imbaraga zo gukora. Sawa, nta bindi byinshi narenzaho, kandi uryoherwe n'umunsi wawe. Umunsi turawurya twese, turawurya kamere kuroye tatandamwikuza. Nanjye ndanezerewe aka kanya. Ndishimye kuba turi kumwe hano twese, twishimira umunsi mwiza nk'uyu nguyu wawe. Njye ndanezerewe ko hari aho uri kugenda ugera, hari aho uri kuva ari naho uri kugenda ugera. So nta byinshi navuga, gusa icyo ngusabe n'imbaraga. Imana ikurinde uzarenze 100. Ibyo ni byo nkwifurije. Imana izagomeza ikurinde muri byose. Murakoze. Yote. I thank God for this day. I thank God gave me a father like you. And today is your birthday. I'm wishing you a happy birthday. I'm asking God to add you more life. And I wish you a happy birthday, and I love you so much. Isabukuru nziza kandi ndagukunda cyane, and I love you too, my baby. I love you. Hai. So kila mtu Berino ni usigaye. Berino nago yavuze. Happy birthday. Abantu bari inyuma ya kamera bazatajya bizihiza anniversaire, ariko iyo yavuze inshuti yawe cyane idasanzwe, ibintu byahindutse. Iyo za anniversaire irimo abantu tungana gutya, irimo ba Sempre, Samuel Bitaki, irimo Ariet, irimo Teta, kuyiburamo yaba ari igihombo, nta mpombye cyane. Anyway, I appreciate you.
umuntu tumaze kurya umunsi wa mbere twariye, wa kabiri buri aniveriseri aho ubona ko umuntu wavutse ari umuntu udasanzwe, izabanje kuba umunsi umwe cyangwa isaha imwe, ariko yo ikomeza iba iminsi irenze ya babandi ishaka kuba umwe cyangwa ikaba n'isaha imwe. Noneho byose ni ibintu baba batazi. Afite ntabwo nzi impamvu aniveriseri ari ugutungurana, ariko uba ubizi ko ufite inshuti zawe, ariko wagira ngo iyo umuntu agiye kugera igihe avukira ahari aranabyibagirwa, nawe akibagirwa ko ari buvuka, ku buryo bamubeshya akantu kari aho ngaho ntanakamenye. Ikintu navuga kuri uyu munsi, ndishimye, ngira ngo njye ntabwo turamara umwaka tumenyanye, ngira ngo ni iminsi mike ariko wambereye umugisha, kandi ndashimye nubwo kuri uyu munsi uri umwana ko bajya bavuga ngo wa mwana ni umusaza. Turashimye rero, kandi Imana ikongera ubuzima, ikongera iminsi yo kubaho. Bajya bavuga ngo iyo umwaka ushize akavuga ngo uzawurye ntuzakurye, nawe imyaka yose uno muntu mukuru nk'uko abisabye n'ubundi Imana nawe uzayirye ntizakurye. kandi turabashimiye pe, ngira ngo wabonye ko ufite inshuti nyinshi, nubwo ubizi ariko aba ari igihe cyo kugira ngo wongere ubibone, cyane ko ufite abantu benshi bagukunda, nanjye ndimo. Yego, murakoze cyane. So tugasangira n'abantu bari hafi n'abakunzi bacu badukurikira kuri Hirwa and Clarisse. Niba nifuje kuba twasharinga uyu munsi, kuko njye ntago nari narateguye ibirori, ahubwo ibirori byarangwiririye. Nimbitegura nzabatumira. So ibi nibyo baba banteguriye. Rero ndumva twakata cake, sibyo ra? Ariko se nta nuko rero ubwo Samunara arakomeza adushyiraho akarya ka gitari gatoya, ataendelea akicheza kidogo ka gita ka background. Tukomeza tugenda tukata za keke. Reka nsubize mikoro hejuru hari umwana wavutse avuga aratangaje. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Daddy, best daddy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, best daddy. Happy birthday, happy birthday, oh, happy birthday, amen. Happy birthday, happy birthday, oh, happy birthday, dear Daddy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear. Kata keki today, kata keki today. Kama tisha dati, kata keki. Ini toe. Kata keki. Kata keki today. Kata keki sio ugali. Kata keki shushanya twikatisha today. Barayikata bitonda. Kata keki. Kata keki.
Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio. Kata keki. Kata keki. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Samuel. Kata keki sio ugali. Sio ugali. Kata keki sio mokimo. Sawa. So, Na mimi come. Utajipiga picture? Selfie? Kata keki sio mokimo. Sio ugali. Kata keki sio ugali. Naikase nitwa Hirwa sha. Nitwa Hirwa. Nitwa Hirwa sha. Tamu? Dia Hirwa. Ngiye kuyitunganya. Joyeux anniversaire, aujourd'hui c'est ton jour. Dia Hirwa. Joyeux anniversaire, aujourd'hui c'est ton jour. Today is your day. Aujourd'hui c'est ton jour. Dia Hirwa, happy birthday to you. Today is your day. Dia Hirwa, happy birthday to you. Today is your day. May God bless you. Dia Hirwa, happy birthday to you. Today is your day. Dia Hirwa, happy birthday to you. Today is your day. Dia Hirwa, happy birthday to you. Today is your day. Dia Hirwa, happy birthday to you. Today is your day. Dia Hirwa, joyeux anniversaire. Aujourd'hui c'est ton jour. Que Dieu te bénisse. Dia Hirwa, joyeux anniversaire. Aujourd'hui c'est ton jour. Dia Hirwa, happy birthday to you. Today is your day. Dia Hirwa, joyeux anniversaire. C'est ton jour. Toa mikono. Toa mikono yako inaenda wapi? Abuko. Hiyo ni ushamba. So, wamekula cake before me. Wamesha kula mimi chakula hata kidogo. Teta. Kuja kumhereza. Nasema nikuruka. Delicious. Very delicious. Nitachukua. Daddy, best daddy. Wewe nitakupiga wewe. Best daddy, mpake kwa susu, mpake. Dia Hirwa, joyeux anniversaire. Aujourd'hui c'est ton jour. Very delicious. Ndio
Fata teke nini? Hakuna MC. Wacha niimbe. Chukua kule. Kila mtu achukue keke yake kubwa. Twakutakia maisha mema. Asungu unaona amekoko kwa. Ngende bwite kuri Samuel wenyine. Abandi birwaneho. Twakutakia maisha mema. Bwana Mungu akulinde. Hey. Twakutakia maisha mema. Bwana Mungu akulinde. Sinigeze ngutamika. Twakutakia maisha mema. Ya baraka na amani. Twakutakia maisha mema. Bwana Mungu akulinde. Hey. Twakutakia maisha mema ya baraka na amani. Oh. Twakutakia maisha mema. Yeah. Bwana Mungu akulinde. Dadi. Twakutakia maisha mema ya baraka na amani. Irwa. Twakutakia maisha mema. Bwana Mungu akulinde. Irwa. Twakutakia maisha mema ya baraka na faraja na amani. Yeah. Ni saa ya kukula keki. Ni saa ya kukula keki. Ni saa ya kukula keki. Tutaimba baadaye. Kata keke siyo ugari. Fata keke yawe nini urye. Mwamwigira byo kwirishwa ngo imbere ya kamera. Hereshwa nganga. Say something to your wife. To Queen. Say something. Uko faa tuko na wewe kwa mtima. Amunzero nicare. Delicious. Umuntu bita nicare yangu. Umuntu bita Zahabu. Umuntu ngiye nita Zahabu muramuzi. Ninde? Ni ikizami. Mama. Ni ikizami. Ryoshye kubi. Ntabwo ari ikizami. Ngenda ki. Mwana bwa usijya ngo ntabwo yatanga ibihembo. Umuntu witwa Zahabu turamusuje cyane. Umuntu witwa Clarisse. Bikamuvuge mu mazina. Bikamuvuge mu mazina kubera ko bamuzi mu mazina ye. Sibyo? Umuntu witwa Clarisse Hirwa. Uri ahantu i Kigali, hariya ngo ni Kigali. Mu murwa mukuru. Iyi keke niyo wayohereje. Urumva ukuntu iryoshye? Yuri indege 10 n'impamvu iryoshye. Iyi keke yaciye Nyabugogo, ntabwo ari Nyabugogo. Ku kibuga cy'indege i Kanombe. Iraza iraguruka ica Tanzania, Mwanza irazamuka iragenda iyikoza ahantu bita he harya ku mupaka wa Ntuza mu kirere ariko iraza ica Busi, oya Busi hapana. Ica ahantu bita amaye irenga inyanja yitwa unajua ile maji yenye uko Mwanza Victoria, Lake Victoria. Irakomeza iraguruka nuko igera hanga kuri Jomo Kenyatta Airport. Turamushimiye cyane n'umuntu w'Imana. Best cake in this world. Umesha kula keki kama hii? Wapi? Nakwambia kweli? Wapi? Zingine ni sponge, sasa sio sponge. No. Ina melt in your mouth.
So niyo mpamvu rero tumushimiye cyane, yakoze cyane kunkorera keke ari ahantu kure ikangeraho nkaba ndi kuyirya n'umuryango wanje n'inshuti. So n'umuntu w'intwari cyane ukomeye, n'umufasha mwiza, unanielewa? Mfasha mwiza. Mke mwema. Ni ule mke mwema ambaye Mungu alinipea. Amen. Wa kunifurahisha na kunipanguza machozi. Ndio maana namwambia Mungu akubariki sana, kuzidishie miaka pia wewe, na wewe bado tuko pamoja, unazeeka, nikizeeka ujue na wewe unazeeka, na pia nikizeeka ujue na wewe unazeeka. Queen, King, Princess. Queen tunakusalimu. Sawa. Thank you. Na munavuga urya undi nihangane. Cyaka impyisi niyo byananiye. Ai tete aryoshya uzwamara n'umwaka nta kibazo ifite. Heavy kuyambia big bro. Tanaenda kazi. Nakurya. Nakurya. Ali. Umeze neza. Hakuna kula sapa. Chakula hiki? Hakuna. Tutakula pia. Yenyewe ni sapa. Barakurya keke yawe. Abanga barakwigisha umujyi. Bya kuri ngerekana niyo yo mutima. Yeye unazuia. But thank you. Mbona ukurisa? Niko na hii, bado nakula. Abirisha buhoro mbere ya kamera tetarabigisha umujyi. Allo. Mimi nge sinjya n'amakrema ariko kubera uyu munsi aribwo navutseho. Wow. Even this is delicious. Yeah. This is solid. Yo! What? Ntabwo kiribwa iki cyo. Mtu anakula mawe. Mtu anakula mawe. Nini mshamba kutoka wapi? Mimi ndo namdanganya. Hebu jaribu. Nagize nde. Iko sawa? Wait. Ama wende upike mawe, si ndio? Enda upike hiyo mawe. No. Ako chamuze mama. Sumile. Kwani wewe unakula mawe, sukule keke. Mbona vile nimeniharibia nini? Hey. Usikwa kana Plastic. nini? Oya, harimo ikintu mo imbere. Ningeweka hiyo kitu Ingekuwa nini? mahali nikakuwa nakumbuka hii keke. There is another. I saw another one. No. Utaona sasa. Ese kundeba. Hey, it's plastic. Oh. Okay, sasa nivumilie. Inamaanisha hii iki gikora iki? Ni plastic. Mugos. Kiraryoshye. Mega cream. Open cream. First time. Kremi tamu. Hii inakuwa na sukari mingi sana. So maneno zimeisha hata tukule bana. Sete. Zana ni biji. Tamam. Oya. Nenda tembezane. Bwenye vijana kumeza tuje. Kamrangiza kurya boske. Sawa. Ndimuhaguruka muri. Berno, Amen. abakunzi badukurikiye babwira iki kugira ngo dusoze ikiganiro. Ntacyo nari nagiye. Ntabwo abantu mukunda keke mu b'inshuti zahirwa nubwo araturya keke kwa anniversaire wanyu. Tumara igihe kinini tukimo kurya. N'ejo dushaka kuzarya iyindi. Imagine. Muzi umuntu ukurikiraho kuri anniversaire. Muramuzi? Teta. Tarehe ngapi? Date 7. August date 7. Date 7 August. Sio mbali. Same date Date 7. with your dad. Kaka ngiye gutumira. Hata 27. 27 27 Date date 7. 7.
7:27 so ibaze twese turi 7 twese turi lion. uyu muntu yavutse saa moya nk'aya ndirimbo yo muri covid. iyi ngiyi se ndatsinzwe. bacumugara mu kinyarwanda ngo inda nini yishukuze. Hiyo wimbo ulikuwa hujazaliwa. Aiko bugacha. Bugacha nejo bugacha ndio ariko tukarya kongera tukarya nejo tukarya. sawa Berno. Yes. Abakunzi bacu turabakunda, turi kurya twenyine ariko namwe muryoherwe. Bon appétit. So see you mu kindi kiganiro, tuzongera tuganire. Dufite byinshi byo kuvuga ariko muri aka kanya sinshoboye kuvuga kubera ko ndi kurya. Ciao ciao, bye, turabakunda. Bye. I don't believe my